Reit, so Porthmarnog yn Caernarfon, collio 2 gol i 1. Sut ti'n teimlo ar ddiwedd ar ôl gen ola? Pity nath ni ddim cadw 1-2-1 at y diwedd. So ni'n trio cael yr equaliser yn hwyr, ond camgymeriad yn y diwedd i gadael nhw mynd ar y flaen, gael y trydydd a oedd y gêm yn diwedd wedi gorffen ar ôl hynny. Oedd yr ail hanner well na'r hanner cyntaf. Be newidiodd half time? Nath o newid y siap, dim newid hi, ond nath o sticio i siap a esbonio fo i ni eto. Neu siŵr oedd ni'n gallu gwneud y siap yn gwneud y job, a wedyn tra'n y gêm yn mynd ymlaen, nath ni 2-0 lawr, nath o newid y siap, nath yna ar ôl amser ni'n cael chydig mwy o hwyl ar y bel wedyn a cael mwy o cyfleoedd. Mae colli rhywun dda Chaplin ac Iddon yn anodd iawn i gymryd, ond ar ei Griff John ac Iwan Lewis wneud i gorau am y 90 munud gan gysitro bod nhw heb chwarae. Mae gen i sgwad mawr, yn dim maen nhw'n chwaraewyr pwysig, ond mae bob un chwaraewr hefo ni yn gallu gwneud y job fel arfer. So mae Joe efo gols yna fo, mae Iddon efo cryfder a cyflymder yna fo. Ond fy'n hyn o'n i'n teimlo'n hyderus, o'n i'n gallu cael rhywbeth heddiw, ond yn diwedd. Codi calon ac ymlaen i Llandudno sadwn nesaf? Nawn ni anghofio am heddiw a symud ymlaen yn sydd. Diolch yn fawr.